бүгін. Өмір бойы еңбек етумен, осы тұпырлаумен келе жатым. Ұлттық арнаның алтын қорынан. Осы жаңа өмірге бейімделдім деп ойлайсыз ба? Журналист Бейбіт Құсанбектің өмір бойы өзімді қажаумен өтіп кеткен аншымын. Қазақтың ақ баян атанған. Сол ән әлемінде ақ баянды жоғалтып алдық қой, 10 жылдан артық уақыт. Бұл неліктен болды? Мадина Ералиева мен тарихи сұхбат. Көп әншілерімізді ренжітіп жүрген сұрақ бұл. Өмір өзен хабарында.